DSA 11 pen denarong chess club Atum Angbong football friendly match kapathu pon lakha kret trok nomati constituency ke parlapon palam intiarong pathu aklamalam DSA 11 pen denarong chess club Atum Angbong football friendly pathu pon denarong sport association lapen denarong chess club Atum Angbong patet pipon si max mate mahang kachikup adik ron pondet apitu koson si bangso a corona virus ake so pen kachepachok pon hekji lahai hui alam cingbai cingsai ponlo lapen koson cingmena au apran kai kiamata kirome sen jira pen kai kiamat kesu pen kachepachok hekji apan pura cingbai cingsai pondet aphit por phai phli apor malong pen ke palaming tiarong pachu aklam along denarong DSA 11 lapen denarong chess club Atum Angbong friendly match football patupon bangso patupon along alisar kuaman pen denarong sport association president lapen secretary and partner denarong chess club president Atum Cetong Dunsi Insam Jin pen patupon lo denarong pen Rajib Bay report Kalbili News. Pini 18 July 21 Palaming ti Arong of field long Dengao DSA 11 Lapen Dengao Chess Club Alang Litung Isia game pilaladak health awareness aphan health misanang kusi pamisanang katok beta kusi football game ladak arrange kori lo nile tum pinine halapu adunga dangla son field lang ladak mat ladak palaming ti Arong si bangnang kok lo atege ko pilama professional kisuman lason football pin neki pathu atum do to lahai tum ta la covid-19 la so bondho pe na jani pathulang le ta je itu to area keng ta lason tamane pura sulili pin henten pin son lo to supe na jani kache pharang je pan pusa ko non game ako ini lason ki pitulo lason protocol kisuman kadok wela covid protocol maintain eta chat ante la so prang pini kiron pon son marks kiron sideng ponang kiron mane nile tum hedi non la dak mane kiron pon kela kiba maston parlo mane la kiba social la so mane awareness aphan plus ki sanitizer ko son si use ngi ma sanitizer pineta ron pon bonlo pen paklang ponlo la son si chivit ngi la son si ke do nang ji ke thak nang ji hente bahai nile tum paklang pon